ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាហេឡូអំភោជួបអ្នកម្តងទៀតហើយមកជួបគ្នាជាមួយអ្នកគ្រូសាលីជាមួយនឹងไลฟ์ Facebook page សាលីវិស័យអនឡាញចាចាំគ្នាយើងសិនម៉ាស្ទ័រកូនអញបတ်ភ្លាមគឺតាកូនអញកត់ពុកវាចេញភ្លាមហ្មងមិនចេញមកដៃកូនអញបတ်ឃើញអត់ Con em mình lên xe anh chẳng chứ mùi mãi hơn ngày cơ hội con. Con trao tặng đăng rương na con cua lên, rương na con mình cua lên. Sơ sơ đây bong xong lái nhìn nó vào thế của rê sơ sơ đây bong. Chà. Chỉ lập xuống nè tổng ngọc nè đè cầm phung tè. ធ្វើដំណើរអ្នកទាំងអស់គ្នាកំពុងតែរៀបចំស្រស់ស្រូបអាហារពេលល្ងាចនិងអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែធ្វើអាហារឬក៏អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងនាំក្រុមគ្រួសារទៅពិសារអាហារនៅខាងក្រៅយើងមកជួបគ្នាជាមួយនឹង សាលីសិនចាំមកជួបគ្នាជាមួយនឹង Facebook page សាលីវិស្នីអនឡាញសិនថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូសាលីមកផ្ដល់គន្លឹះមួយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរឿងរ៉ាវដែលសំខាន់បំផុតក្នុងជីវិតដែលអ្នកគ្រូសាលីសិក្សាមកអ្នកទាំងអស់គ្នា เรื่องนี้คือจะเรื่องได้สำคัญบ่มพอดได้มนุษย์จำนวนจรานอัดบ้านฉับอารมณ์ให้เวียเปียปอนจมวยนึงฉบับในชีวิตปิดๆได้ยังหาทาวินัยจ้ะตอนมีมนุษย์ประมาณเนี้ยได้ทลบลือทลบยวลเปียทาวินัยอย่างมีมนุษย์ประมาณเนี้ยทลบลือจ้ะเนี่ยนะคลาสทลบลือทลบสกอลเปียทาวินัยจ้ะหมออาจเย่หมออาจเย่เนี่ยขนมขนมเพลงหนึ่งแต่ไม่ต้องจ้ะ เปียทาวินัยคือเวียสำคัญกับรัตนาสำหรับชีวิตมนุษย์ตัวเต๋อจ้ะเวียสำคัญกับรัตนาไงนี่อัดใบสดับจำเรียงให้พวกนักครูสลีนึงโยอันนี้ตู้สำหรับมือเนี่ยต้องออกเนี่ยคอมเมนต์หมอจะพูดนกนกเพจวีอัดอ้อยเคยคอมเมนต์เนาะเลยตุลาสัตย์เป๊ะคลาสไปอ้อยเคยเป๊ะคลาสไปอ้อยเคยหมอเสื้อใส่เสื้อใส่จะเชียร์วิดีโอต้องออกเนี่ยต้องออกเนี่ย ជួយเสียวิดีโอต้องออกเนี่ยโอเคยังมามวยจมวยเนี่ยมาจ้ามามวยจมวยเนี่ยเนี่ยนาโนตีนากะไรนะไอซัวสไลด์เนี่ยบ้านจ้าเด็กครูสลีอ่ะแล้วกำปองสัตว์โนตีกรงปอยแปดแต่ท้ายเนี่ยต้องออกเนี่ยเนี่ยครูสลีกำปองแต่สัตว์โนขนงตีกรงปอยแปดจ้าตีกรงปอยแปดจ้าสัตว์โนขนงตีกรงปอยแปดสำหรับเนี่ยต้องออกเนี่ยนาเดล โจนมาให้จ่ายยังอ่านยีขเนียบานยังอ่านสะสัวขเนียบานมาวินัยในชีวิตคือจะเรื่องมวยได้สำคัญเหมือนเต้นแต่เนี่ยครูสลีบานศึกษาเนี่ยครูสลีบานศึกษาเปียปอนจมวยหนึ่งเรื่องวินัยคือสำคัญเหมือนเต้นแต่ต้องเนี่ยได้ทราบแต่เนี่ยครูสลีเมียนออกกะบานตัวเฟอร์กาโนประเทศไทยจมวยหนึ่งศาสดาจารุเตอร์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ซะ ให้กอบานอ่านเสือโพรบอกกฎเจริญกบาลโบจมวยหนึ่งกาจุดใดเฟอร์เต้าวินัยเมียนไอคลาเมียนวินัยเฟอร์ไอคลาวินัยนึงเกยโยตอประตัวเลยไอเกรือมวยกอบวินัยเมียนสำรับแต่เนี่ยจุกใจเต้าวินัยเมียนสำรับแต่เนี่ยจุกใจหรือวินัยเมียนจมพัวมนุษย์ตูเตอร์จ้ะยังหมกขึ้นเมื่อต่างอ่ะเนี่ยถ้าเต้าวินัยเมียนสำรับแต่เนี่ยจุกใจหรือวินัยเมียนสำรับมนุษย์ตูเตอร์จ้ะ ไงนี่เนี่ยครูสลีคืออ้อคุณเหมือนเต้นสำหรับครูบังวะระบาดเนี่ยครูสลีได้ชั่วท่าคอปเปอร์โคชชิงได้เมียนเนี่ยครูสาระหนึ่งเนี่ยครูผัชชาเนี่ยครูสาระคือเจียบกวนเหมือนเนี่ยได้กดคือเจียประเทียนกรุบกรองแก่เขาท่าในทีมซาคางกดเนี่ยกรุบกรองกรมหุ่นโฆษณา advertising เนอะประเทศไทยให้ก่อเจียเนี่ยกรุบกรองในกรมหุ้นมวยเปียปอนจมวยนึงอ่ะแกเอาทำบิสเนสคอนซัลเทนกรมหุ้นทมทมหรือว่าประเทศไทยให้เนี่ยครูก็เมียนบัตรปีสอดนึงจุ่มเนียงคลั่งเหมือนเต้นเปียปอนจมวยนึงเตียงติดนิดเตียงกาติดนิดกาทัวร์ทิพซาวิธีซาบ่งวอลิเดอร์ให้หนึ่งติดนิดการลวกกรบยางคือเมียนนกนงครุนก็ต้องอ่ะให้เรานี่ก็กำปองแต่นกนงประเทศกัมพูชีให้บ่งวอลิเดอร์ขณะดอกนอมเจริญนกนงประเทศกัมพูชีเอาเมียนชีวิตภาษาลัง ให้เงือบหมกเฟอเรื่องราวอ๋อสำหรับไปเชียร์จนกัมพูชีอ๋อคลายเชียร์บุคคลกลุ่มรู้ให้มวยวินเทจเนี่ยครูมันเนี่ยเทจชมวยเนี่ยครูผัดชาเชียร์ครูเป็ดเชียร์ครูเป็ดแต่ครูกรงเลอครูเป็ดโนภูมิเพียไอซาน
với đây sầm khăn cốt cứ chưa bộ quân mà nẹt đầy miên trùng niên giang chú bác lo xả hào tầm rong còn tay rương muối đánh nẹ tầng ngọc hết màn mình đó cứ khánh cốt ngớp mộ rôm lên xa bài xa bài bếp bếp cốt cứ chưa thả đỡ nô mà nẹt đầy miên trùng niên chăng vì ca cực rộng bếp kháng phân này trốt xóp ảnh mai bếp với đây sầm khăn cốt chìa nẹ trùng niên kháng bộ cồm bóng gọi dù bởi chuẩn chê mà chá hàng thói rút mà chá phô chân đi thàn quát tiếng pi nẹ bộ rôn mình chốt nè tèm môi thôi quát tiếng pi nẹ miên trùng niên mà hà xa rồi hốt đó nè Coachsaly ban sức xa chưa môi nâng quát thôi nè Coachsaly miên trùng niên môi dạng chứ bác lúa áo với đá sầm khăn thôi nè Coachsaly hiên ngợp mộc thôi mà đong tiết bẹ bôn chứ môi nâng lơ online kì hào tha thôi chìa plow cá đây là Coachsaly xâm ra chất thôi nô cả lấy ni nè tổng ngọc nè cứ ớt miên ở với chìa kì hào tha ớt miên ở với chìa ốp xạ tiê tê sầm khăn cứ thang ngay ni nè tổng ngọc nè chứ bác nô lơ khuôn anh thạc luôn anh còn bông tê trong khai chìa với nô khăn ông dục sầm máy bạch cho bọn nè tổng ngọc nè trong thơ online nè tổng ngọc nè trong thơ offline như nè tổng ngọc nè trong thơ ở chìa cầm ấy đèn nè tổng ngọc nè còn bông tê thơ cứ sắc tả ai thơ ban tổng ngọc chà trong lúc đó sầm khăn bẩm phát cư nè tổng ốc nè trâu tè một đơn rương đồng bông kê bẩm phát bịa bôn chùm môi nồng rương tha vị này xưa sẽ đây ôn xả rái chăn chả vị này sầm khăn mềm tên chả vị này miên rụ riêng bèm nà chả nè tru xả lý nồng lợi dô vị này tìm môi sầm rạp ca kênh sầm rạp ca kênh nó không chỉ vết dương mà nẹ sầm rạp ca kênh nó không chỉ vết dương mà nẹ sầm khăn bẩm phát dương trăm bách bẩm phát trâu tè miên vị này miền bia môi đặc nhung sờ lạnh men tên chùm môi nâng đủ tơ kênh xã trở nên vòng xã để con bàn nỉ dây thá quát ở đây khoa lê thà nẹ cứ chia bộ quân bọc hết na nẹ kênh mong của mán ớt sầm khăn tơ nẹ ngược mong của mán nẹ ngược bị kênh mong của mán đồng bay từ tôi khó trớ ca nghe rồi bỏ nẹ bằng tỏ ưu tờ ho thả thay ní nẹ chật nạ đỡ nôn mà nẹ nẹ tặng ớt nẹ kênh dục mong pi mong bay dục tê nẹ tặng ớt nẹ miên nát xe mong bằng pi bực tôi này tì rồi bao nhiêu tầng học này trâu tè ngược ở ban môn mô phẩm phí bước đồng bay tô tam cầm nọt cứ ca để nhẹ tầng học niêm miên vị này dạng cho ba lùa xông bay tà nhẹ tầng học này trong miên rụp riêng đỏ sọ sát có nhẹ tầng học này cầm nọt vị này thả nhẹ tầng học này trâu tè nhằm ở hà bẹp ná trâu tè hát pran môn của mán trâu tè phơ bẹp ná đồng bay ở khuôn anh miên riêng sát dương có trò lọc một pra pra ôi chỉ biết dương miên vị này tạo kề nhằm thuần cho bạn tế khuyên trâu tè ngợp một miên vị này xâm rạp chỉ vết khuôn anh đầm bay ở khuyên ban sạch thạp bản ná khuôn khuyên nè ôi miên vị này dàng lõ ếch cho chiều môi nâng chỉ vết chiều môi nâng chỉ vết là bọc nhóm miên vị này bẹp ná khá lạc chả ní cư con tè chia vị này tôi chiều môi nâng ca đến nè tổng ngọc nè kênh vị này tôi đến nè tổng ngọc nè cầm bung tè đồng nơi chỉ vết phần trăm tháng ngày tế miên vị này ấy tiết chỉ tràn chả xuất ra bằng xuôi chả miên vị này ấy tiệt miên vị này nó không ca cầm nót ngay để nè tầng ốc này ở đây con để Coachsaly nó lơ online nè tầng ốc này ở đăng thai nè Coachsaly chia nó ná nè tầng ốc này ở đăng thai nè Coachsaly ngược một phô viên bề ná kênh bề ná nè tầng ốc này ở đăng này nè tầng ốc này thơ khơi nhỉ nhỉ nè khá chấp đâm online ban tầm ở khe bì khe bay khe có bắt bóng tổ vinh tử bì pro ấy vì bố quốc mình bàn thơ đời ca miên vị này cho bà lo thả quốc trơ ca chốc chơi ở với ở bếp bọc quốc nấu khăn chỉ việc bọc quốc quốc có mình bàn thơ việc bàn tỏ quốc có mình chốc ca thử vị này ấy tiện vị này tổ lơ ca cực cồng bốc lực đội lộc sụi đội lộc bịt sụi lộc bịt sụi quốc miên vị này tổ lơ ca cực cồng bốc lực bọc quốc chả chẳng quốc trơ tại đơn thả quốc chỉ thân ạ đạo nôm quốc trơ tại thơ ấy khá quốc trơ cực cồng bốc lực bẹp nà quốc trơ kênh mong của màn ngớp mong của màn và chung mong của màn chẳng ca miên vị này cứ cực giang sắp tới chứa rơ tặng ọc thao bà xanh chỉ thay nên nè tặng ọc nè mình ban chứa rơ ôi chỉ biết khuôn anh miên vị này nè tặng ọc nè có mình ai thua ở vây mũi ở chỗ chơi không chỉ biết ban chỉ đạch khát trâu tẻ miên vị này chả vị này miên cực giang vị này nó không ca xe liệt bệ vị này nó không ca nhăm à ha vị này nó không ca an xếp phơ vị này nó không ca hát pran vị này nó không ca nữ dây đây rưu vị này nó không ca tổ tuôn khó trâu chủ môi nồng rương rao xem xem tiệt chả miên vị này chả nếu Coachsaly cứ chia bộ quân mà nẹ đầy miên tùm luộc miên tùm luộc môi đặt phơ nếu Coachsaly bê khá nếu Coachsaly chung ngon chủ môi khuôn ai mến tên nè tổng ngọc nè cứ nẹ Coachsaly cứ chia bộ quân mà nẹ đầy ớt sầm khăn thân nếu Coachsaly kênh mong vần màn cứ sầm khăn tầm môi quất
ពេលដែលដល់ម៉ោងគឺអ្នកគ្រូសាលីងើបពីគេងដែលមិនអាចគេងទៅវិញបានណានេះគឺជារឿងមួយដែលធ្វើឲ្យអ្នកគ្រូសាលីភ្ញាក់រលឹកខ្លួនណាស់តែចំសរុបទៅការមានវិន័យវាគឺជារឿងមួយដែលធ្វើឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាជោគជ័យនៅគ្រប់ៗហេតុការណ៍ដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រាថ្នាសួស្តីអឿនសុខសប្បាយអឿនចាវិន័យមួយទៀតដែលអ្នកគ្រូសាលីតែងតែស្រឡាញ់បំផុតនៅក្នុងជីវិតមនុស្សអ្នកទាំងអស់គ្នាជឿហើយជីវិតមនុស្សមានរឿង
nuôi môi chùm nuôn đơn hơi dơ tổ pra pra khai chê nẻ miền tay miên mà nuôi môi chùm nuôn đơn hơi mần che pra pra sợ chất ôi chỉ vết nâu đổi đàm chả chất bát vì nhiên việt phơ cá nẻ tổng ngọc nẻ thuộc vế thằng ngay đây nẻ cừu xả lý phơ đầm nơ bếp bếp tớ về nôi chùm môi nẻ cừu xả lý dù ôi rương nâng cư nhé tớ chất bát vì nhiên về nôi chùm môi nẻ tăng bi cầm nợt vì phốp lộ mồm lại tăng bi cầm nợt ở bọn nẻ mồm lại thằng ngay đây nẻ cừu xả lý nôm mít phẹ tớ đo lên nơ bà tê thay chả ngay đây này Coachsaly non mịt phẹt đã lên được tên Thái á. Thay nút bộ dương kênh dục châu mình tên này thằng ngọc nia kênh mong pi chít mong bay vậy. Thay nút nhóm ban tăng chất tham mình đây phần tay đây phim nơi hạt lăng phê. Thôi ở nhóm đây phần tay nhóm tăng sạch tệ nó không khô của ban rồi bọc nhóm tha. Nhóm trâu tẻ ngợp mong buồn bị pro lan mà dục nhóm mong pram. Cứ dương cầm nót rồi thay dương kênh ta mà mong nghe thằng ngọc nia nâng. Nghe thằng ngọc nia chứ ấy. Dương ọt ban plu nê là cá. Dương ọt ban đạ ấy thằng ngọc chả. Ất bàn đã ấy thằng ơ còn tế nâu thằng ngay để dương kênh bê bức mong buôn cư nè cư xả lý ngược mộc đôi ạ trăm bạch prơ nè là ca plu đôi ạ trăm bạch nè nà tốt đài bì bố ấy bì bố dương bàn prap luôn anh rồi ta hãy thả dương kênh hay dương nửa ngược mong buôn bực dương kênh hay dương nửa ngược mong buôn bực bê nu chất bát vị nhiên viết phơ ca ở dương chả ní cư chế mù là hết đè nè chục chê chế tràn kết phơ hay bàn xảm rạch để xa ấy kê dọc vị này để kê miên bộ chùm môi nàng chất bát vị nhiên để kê miên nó không luôn dọc viên một pra pra đâm bay kê sạch tha bản ná luôn kê bẹo quân chùm môi nâng ca phơ rương rào môi để thầm mấy để kê ban tròn cron viên tục chả chẳng đi cư chỉ hết ca môi đỏ cha bỏng phót để cất lăng lơ chỉ vết một nút cực rụp ca miên vị này phơ rương rào môi bếp đỏ đeo hay phơ ở chuộp lộp nếu cứu xử lý cư chia bộ quân mà nè để chấp đâm phơ online hay ca phơ online rồi bao nhiêu cứu xử lý nếu cứu xử lý ở ban chấp đâm ngay đây nếu cứu xử lý ngay đây nếu cứu xử lý chấp đâm lơ online mình mê nếu cứu xử lý chấp đâm một like lộ phần tập hợp thế chả nếu cứu xử lý trên một like chỉ riêng rồi thay pe kha nếu cứu xử lý ở đăng thay nếu cứu xử lý một like đầm bay ấy thế tại đăng tầm mũi quân cứ cứu bằng vợ prap tha online video like video nếu cứu xử lý phơ ra ngay ngay khá ở đơn thật phơ thở ấy ngay khá ở miền ở rộng tốt phơ thì bọn tế trâu tốt phơ phơ tiếng ca tốt tuôn khó trâu phơ đời ca tốt tuôn khó trâu để phía xa khám ấy dân kinh dây tha phơ ở chấp tuôn này tí nó bên là để dân phơ đời ca tốt tuôn khó trâu này tổng hợp nghề phơ viết đọt đe đọt đe đọt đe đọt đe vị này này ca phơ đọt đe rồi bỏ dân khai chia tủng lộp chả khai chia tủng lộp miền bịa sọc môi rồi bỏ mà ha sẽ thay chuyên chiết chụp quân mà nè để quật ban như vậy tha để quật ban bẩn sọc bịa sọc tụ ở chuyên chiết bỏ quật quật ban như vậy tha ngay để nè tiếng ngọc nia cầm pung tè kén pe để nè tiếng ngọc nia cầm pung tè tổ tu phui kén giang miền cái đầy sốc cho chăm tụ tham miền bộ quân mùi crom để kê ngơ bị kén hai tổ hạt pran đôi chân này hai kê tên tè miền sốc của phép là o trường nè chỉ riêng đỏ rạp hai mươi vinh tiền con ấy công kênh bằng tích công đồng ọ bằng tích phơ bẹp ni con đồng cò hỏi miên này thầm ấy ớt tụt khó trơ khu này ôi dương cả lấy tụi mưa sắt xa mỏi sắt xa mỏi cứ chỉ sắt đèl miên vị này đó chá đèl ai phơ ở quốc ban chục chế quốc mình chăm bạch miên mê coi bằng quốc mình chìa tè quốc ai phơ về bàn để thằng ngọc nè ní cứ ca pro vị này nó không chỉ vượt bỏ quốc đèl miên sạp xưa xa đây con ca cà ca chà ông bên cá ca thế Aria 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 sẽ đây ổn chả chẳng ní cứ chìa ca miên vì nay muối để ai thôi ở nẹt tầng ngọc nia chua tổ rốt hiệp chục chay muối chỉ vật hai muối tiệt nẹt tầng ngọc nia chưa nó không cả lấy phơ ca rồi bao nẹt tầng ngọc nia bộ cả lực đôi nia cả đói rư nẹt chưa chụp vai nia cả đói tay tiền miên bộ cả lực pi prophet chỉ riêng đó làm prophet ti muối cứ quất phơ ca ngày ní đầm bay đạ cùng rong cá nơi chân nằm cỏi mà chân nằm cỏi pi chân nằm cỏi
hai nô pe đã kết phơ ca ngày ní kết đã cầm rong ca mà năm cõi pi năm cõi còn tết phơ ở kế từ chỗ cháy chia riêng đỏ rạp miền này thầm ấy nô pe na đã kết phơ ca nô pe na đã kết phơ ca nô pe na đã kết riêng cầm rong sầm rạp năm cõi năm sầm rạp năm kháng mục mà năm pi năm bảy năm tết ngày ní cứ chết ngày đã kết phơ cướp bẹp cướp giang ở ấp pi sắc ăn được quên rồi bọc luôn cha còn tết tháo bờ sân chết ngày ní dương thua ca pi mùi thay tư mùi thay dân rùm bưng ở bàn tè dân rùm bưng ở bàn tè lùi khé chẳng dân có mình ai thua ở khuôn anh chụp chế này bờ sân chỉ thay ni dân thua ca pi mùi thay dân rùm bưng ta bỡ lùi khé rư dân rùm bưng thật phơ ngày ni ở bàn ngày ni rư có phơ ngày ni đầm bay thua mẹ ở bàn lùi khé khé ni ở chọc chọc tư mạch tục khâm ấy mình chỉ cung hôn bỏ dân mình chỉ no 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 nè tổng ngạc nè cá phơ cá miên chỉ cho ăn phổ để ai phơi nè tổng ngạc nè chụp chơi bán lúc tra na tại nè tổng ngạc nè phơ cá liếc bong cho mối cá nghe nu giang small off kỳ chật nè nhom tên tại sở sơ apply bằng nè nhom lộ bùn rết á anh lộ bùn rết của vùng để chôn mơ chả lộ bùn rết cứ chia bỏ ra mà nè rư cả chia comment pro mà nè để quật commitment small trong cho mối luôn anh mình tên nó không ca phơ cá nghe rồi bỏ quật nè tổng ngạc nè không khả năng về để miên nè na phơ quật đặt quật quật tại mối quật cứ chia nè để chả trong ngày ní ca đầu miên vị này viên nương bằng khất bằng khom ở nè tầng ngọc nia ngớp một smart trăng chỉ môi nương khuôn anh hay mà pe na cả đời đầu nè tầng ngọc nia ngớp một smart trăng chỉ môi khuôn anh pe nu hai đẹp phơi ở nè tầng ngọc nia tròn lấp tổ đã phep chụp chơi môi giang một hệ miên là thay nà cột miên bộ quân nam mình nè đẹp chụp chơi tăng pi mặt thay đầm bông rư mặt khe đầm bông rư bay khe đầm bông nè tầng ngọc nia phép chụp chơi về trâu bọc cọp chỉ muối nâng pel về lia muối để nẹ tổng ốc nha cứ tha xạ xòm phép chụp chơi viên nâng vua nọc nông cầm rết nây xa mặt tập hiếp rồi bắt nẹ tổng ốc nha chà nếu chung tên tên thì dây muối đó đã tha ngay ní màn tha nẹ tổng ốc nha miên bẩn ná nẹ tổng ốc nha chia nẹ miên chia sẻ thay chia rượt màn trái rượu rượt màn trái cả đói để nẹ tổng ốc nha cầm phung tại phơ ca chỉ muối nâng phèn đầy muối nè miên nây tha nè tổng ngọc nè bụng kè cầm rất na cả đời càng nghe đến nè tổng ngọc nè thơ càng nghe đến nè tổng ngọc nè cầm phung tài chấp viên nâng thông ri chấm rớn tổ tam cầm rết nây chấm nè đơn rồi bỏ nè tổng ngọc nè thá bờ sân chia cầm rết nây chấm nè đơn rồi bỏ nè tổng ngọc nè bờ sân chia cầm rết nây chấm nè đơn rồi bỏ nè tổng ngọc nè ban phần nà nè tổng ngọc nè ai cực rung càng nghe ban phần năng anh nhi hai chỉ mu là hết đây là hết ấy bàn cầm hôn thông thông mình tha bờ tây thái mình tha bờ tây campuchia rư tu theo sắc con lộc này vi sầm khăn mình tên nó non ca để nó non ca để phơ ở quạt nứng tổ tuôn con sa than chả tổ tuôn con sa than một non chỉ biết đại dương hao tham mentor chỉ biết mình nuốt cướp rúp nè chụp chơi cướp rúp chăm bách bẩm phật trâu tạm miên ti bực xa chả đôi nhà kêu xử lý bây giờ bắt nhà kêu xử lý miên ti bực xa nó kháng ca nôm plow tiếng của lưng vì nhiên tiếng ca chấp đom phơ online để trâm trâu cư nè kru xử lý miền master coaching đa dìa kru rồi bỏ nè kru xử lý rồi thầy chà xâm rắp ca thơ tiếp xa tổ lơ krom hôn chà cư nhóm miền thân ạ đầu nôm rư apply bỏ nhóm để cốt chia cùng ru nó không ca nôm nhóm tổ step 1 step 2 step 3 rồi thầy hay xâm rắp nhóm khuôn ánh có nhóm miền step 1 step 2 step 3 xâm rắp nôm thêm rồi bỏ nhóm tư đối kìa tại con ta cài chập đâm rồi bao nhiêu nhóm cư nhiều nhóm chập đâm nửa lưỡi online thay nên nhiều nhóm bậc cao mà rồi phe rồi tha nhiều nhóm chập đâm group bẹp group giang nửa lưỡi online chả offline cư dân phơi để khnề còn tay chấm luôn tích pi pro nhiều nhóm đăng hai tha còn lưỡi này phe chụp cháy nửa không năm pi pon một phay hai nửa năm bản to tự tiết cư chỉ business online mình men chỉ business offline thế nên tổng hợp nên nửa không chụp một phay để cứ giải lý cư business online học cùng chân ạ chả business online nè tổng ngọc nia ngơ một standby online ban lươn cầm rất na nè tổng ngọc nia sang phiếp chưa chịu ôi mà nu lươn cầm rất na nè tổng ngọc nia nâng sang business rồi bỏ nè tổng ngọc nia ban chân cầm rất nâng lươn cầm rất nâng đấy kìa nè tổng ngọc nia mình chẳng bạch rộng chấm nè tổng ngọc nia mình chẳng bạch ôi nè nà một đời cầm lăng chật thay nên nhanh nhóm ban để dê chùm môi nâng phô ôn mà nè đời con cứ chìa thêm cả nghi hay có chìa bộ quân mà nè đại nhóm tên tè mơ cột bị khói đại tên tè rồng bưng nâng chưa chạy thác cột nâng rừng mòm là cột bao phía xa mà mặt ta giác đai cầm lăng chạy trong ban cầm lăng chật ngay nên nè cừu xử lý bậc ca nó không mục lai nè chá nè cừu xử lý bậc ca nó không mục lai như thà khuyên nè nà mà nè đèl oi cầm lăng chật nè smơ nâng nè oi khổ này
miên mà nu mà liên nẹ môi chừng on mục nẹ thả nẹ o cha nẹ thơ ban tè bờ nẹ mà nẹ anh mình chưa nẹ mình ai thơ ban này miên mà nu rộp liên nẹ mộc oi cầm lăng chặt nẹ thả nẹ của kè nẹ o cha ná xà li nẹ o cha nẹ rừng mòm miên mà nu rộp liên nẹ mộc chừng on nẹ thả nẹ o cha nẹ rừng mòm nhôm oi cầm lăng chặt nẹ nẹ nâng mình ai tột đau cầm rết môi này phiệp chục chế không chỉ biết ban chỉ đánh khát đó rạp nà nẹ mình chế đau cầm lăng chặt oi khu này mên át bong sự thiê chà bà xâm chỉ thay ni nẹ mình chế đau cầm lăng chặt oi khu này nẹ công sống khơm tha nẹ nâng chục chế nẹ trâu ta chế oi cầm lăng chặt khu này nẹ trâu ta chế lơ tự chặt khu này nẹ trâu ta chế sở lạnh khu này không biết thân ạ đỡ nôm nà nổ lơ lốc đau ọt chế sở lạnh khu này chục chế xông bay tầm nẹ chà xông bay tầm nẹ miên nẹ nam mà nẹ đây là trẻ oi cẩm lăng luôn anh hay chụp chảy ắt miên đây chả công chưa thắng bộ quân mà nẹ nâng á ắt trẻ oi cẩm lăng chặt luôn anh đẹp con oi tận nẹ đặt tay con lơ cẩm qua tận nẹ đặt tay lơ đầm căng tận nẹ đặt tay con chụp chảy nẹ kêu xử lý trong an prap nẹ tổng ngọc nẹ cái lấy đi thà công chưa miên bộ quân nam mà nẹ đây là ắt sờ lăng luôn anh chụp chảy không chỉ biết đây chả nẹ cứ chỉ bắp tim môi rồi bao chỉ biết mà nu chỉ bắp tim môi rồi bao The secret chế chế bắp tì mùa rồi bắt chạc của bà. Thà bởi thằng này nè tổng ngọc nè chế sở lãnh khuôn anh. Nè tổng ngọc nè chế lợt tức chất khuôn anh. Nè tổng ngọc nè ngược một pháp đô khuôn anh. Tăng tì sở trái mình chế tên cái ôi chế tên cái sát. Nè tổng ngọc nè chế. Nông rương tổng ngọc nâng nè tổng ngọc nè nừng chốc chế bẹp nghe nghe. Sở trái bong ở sở rươn. Chà. Nè khuyên tên để chăm phía rồi bắt thằng này đó nô mà nè có tên để bảo vệ mà mắt ha phép chụp chế easy easy đó rạp nà nè tổng ngọc nè chế thơ ở lần anh chụp chế cực giang chụp chế tam mò miên mà nụ chế chẳng để con dây tha nẹ miên để nhóm tổ riêng cho bạp nẹ miên hay nhóm thơ rồi ngay nẹ miên á chà con ta lùi môi đồ la cho nó không có bao kì cho mau tiệt hay cho chế vô mau tiệt cái ao dương che cái ao dương che chụp liền long à prạ tui để dương miên đầm bay ấy đầm bay đã à khu ba chất ba vị nhiên cao sắp hè rồi đầm bay dương một prạ hơi dương thằng oi dương thằng oi head pal tới khu ba đập hè rồi bay dương oi à head pal khu ba đập hè rồi ở chết à cao sắp hè rồi thơ ca ban mà tổng hưng lượng đi miên ở vậy đây mình ai tới rồi tiệt còn tai phía trên nó bay đã nhẹ từng ngóc niêm miên lui cho đập được là không có bao nhẹ từng ngóc niêm đừng prạ thà còn tập đắp đô la sao thôi ai nằm mơ tập lui mà liên đô la cho có bao vậy tháp bờ sân chỉ nét ngọc niêm miên ở rầm vẹp nương á lui ở rớt mà rồi dương thì nét cứ xử lý chưa bộ quân mà nét đèl rưng tổ tưng mình tên chỉ môi chỉ bắp môi đi pipro ắt chưa phần tay nó pe tập liên chỉ môi nét cứ prap tha che chầm long chỉ biết luôn này rô ban đắp đô la trâu tại vô pi đô la rư bay đô la tổ chụp liên phiệp chụp chơi đồ bọc luôn này trâu tại che chụp liên chả dương trâu ta chết chụp chay chùm môi nừng chết chụp liêng chùm môi nừng phiếp chụp chay rồi bỏ dương ca bà ra chay mình thay bình chọc tê bà sân bờ dương mình tên chụp chay bà ra chay bà man quân đông mình sống khăn xa mơ nừng chụp chay mà đông tê ạp bà ra chay bà man quân đông ọt xa mơ nừng phiếp chụp chay mà đông tê bịa tha bà ra chay xâm rạp nếu cừu xả lý cứ ọt miên nè nè tổng ngọc nè bịa tha bà ra chay xâm rạp nếu cừu xả lý ọt miên nè miền tầm mỗi quật vía chia chuẩn đỡ để lo cho nhóm chân đầm bay sport từ đó cam thì pì miền bộ quân nam mình nè để chân cam thì môi hay plot từ cam thì pram mà đây chả nè tầng ngóc nè trâu tại che chân cam tầng ngóc nừng miền bộ quân mình nè để gần dây thắng và săn thì chua bánh hai dương gần tàu về bánh hai đỡ tập lâu mũi tiệt phía xa môi rồi bao lô hay xong là ra để nè cruise lý sập lăng con mình tên con cứ chỉ ai đó bao nè cruise lý bao sầm ngân bao sầm ngân sau là bao hay xong là ra nó con ban dây thắng và thay nè tầng ngóc nè chỉ cong chi con miên con tập con miên con tôi pí con mũ mới con hồi mùi bao nhiêu tầng ngóc nè chi con bao nhiêu tầng ngóc nè chuột ai rồi chuột phải lộ nè tầng ngóc nè ai về về bàn vậy ai về về vậy về về có bách có viên có bách có viên còn ta bật ngay nè tầng ngóc nè tăng chất thua ca nghe thông trong chụp chạy thông smơ nừng nè tầng ngóc nè chi lan con đập mình ai kết cả lộ bàn đây chả lan con đắp bờ sân chỉ miên bộ quân mà nè chi mà tô cắt bị mũ cốt mà ai vây mà tô đầm bay ở lan cốt cả lạp tiếng mũ này cốt trâu ta bò cốt bể tuân bò cốt bể mình tuân miên ta tô tam ta nở ní cứ lan con đắp đây khnì phép chụp chay đây khnì bờ nè tao ngọc nè trong chụp chay nè tao ngọc nè trâu ta chi lan con đắp
thua ata chara đôi mình nu đã cầm bông để bơ lang con đập nhá vì pro ấy chua bánh hà kẹ bánh hà kẹ muối bánh hà ban đập mơn là trong kẹ phẩm ăn bánh hà kẹ vị ở chân chân chả kẹ vị ở chân chân kẹ chân phần nan này tao ngóc niêm miên ở cả chỗ chơi phần nào tè muôn nằng kẹ bánh hà tao ngóc nương ban dương tao ngóc một đom vinh nè tao ngóc niết trâu tè miên vị này không chỉ vật miên vị này bẹp nà thua vị đỏ đen chả thua vị bẹp đỏ đen ngay ní thua ở nương khi nhôm phe nhẹ rồi lực ở cung chân áp lệ ngay ní thua ở nương khi nhôm phe nhẹ rồi lực chả nương khi nhôm ban bắt khuôn môi rồi dễ pi ca nghe đại nương khi nhôm thua hay sờ lánh đồng bay nương khi nhôm một stand by lư online stand by stand by ngay ní khi nhôm prap thạc khi nhôm ai thua ban hỏi khi nhôm ngớp một stand by mà đang tiêu chúng môi nương ca nghe đại khi nhôm thua nè tổng ngọc nia chưa nương khi nhôm ông quy nhiều nhôm bắt một ở trên pe đại nương khi nhôm chập đam thua clip video pe đại nương khi nhôm chập đam like thêm nhóm tiếng và tê để quạt squat nhóm để nhóm cứ chỉ thân đã nôm mình nhẹ chấm môi nằng quạt miên chấm nhẹ luôn chấm môi nằng phết chỗ chơi vào quạt quạt nôm khnề share video nhóm cột khnề thưa ở nhóm miên à rom ba rom khang mình tên là nhóm prak này thế ô nhóm mốc trâu cái này ngay ní bờ sân chỉ nhẹ tăng ở khnề show oi cột cuốn hơi thưa nổ rương để trầm trừ miên bộ quần nam mình nhẹ để mốc phẩm mát mờ nghe nhẹ oi nhẹ phải chơi ban chỉ đánh khát cùng ơi tự muốn pi bay đầm nọ rồi bỏ nẹt đặt tay thưa ơi nẹt phải chế thề nơi cả lãnh đầm chim điệp xưa kim lý chả cùng ơi tự muốn nẹt đặt tay pi bay đầm nọ thưa ơi nẹt tầng ngọc nia phải chế à tự muốn pi bay đầm nọ việc miên proses tập hiệp sầm rập chỉ vật nẹt chỉ đại khát tự muốn pi bay đầm nọ rồi bỏ bộ quần để thà hơi mục muốn mình sát sao che tổ lai lụa là tập hoan mục mất mình là o sao mình đang khơi riêng kru mô bởi nà phong prap luôn anh thả kru mục mất bẹp ni ni dây bẹp ni hả sơ sẽ bảo ra thả nè thằng ngọc này chứ vìa con tay chỉ tức mất đèl khuyên bà sư tập hiếp rồi bọc bộ côn đèl con mình đang thả nẹ cầm phung thôi cái đây sở máy rồi bọc sắt ảnh trí cái đây sở máy rồi bọc sắt ảnh trí bê khá mình chẳng bách tổ prap bộ chạp tôi tay để bà dùng chích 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 sắt chạp viên mình đang tha entry miền cái đây sở máy cầm rớt nà sắt chạp có viên mình đang tha sắt entry ảnh hoa cấp bộ cầm rớt nà sắt chạp viên ở đây đang tha entry miền ảnh dụ bình cầm rớt nà thằng ngày đây entry hoa bán hay tập tăng slap mùi tùm hương rồi bỏ slap thằng ngày nu anh để sắt chạp chạp đâm cho nó nên tha bỏ đơn đôi chân này không nhóm tâu tăng vì thằng ngày nu ui bỏ đơn đôi chân này từ lúc online chúng mới rớt tha bắt ở bài sửa đài rồi hơi nhớt mấy nó bắt rớt tha bỏ đơn tại đôi chân này nhưng từ lúc online chúng mới bao rớt tha bắt ở trong bài sửa đài rồi sao còn tê bên đi bịa tha sửa đài rồi này chả bịa tha sửa đài rồi ớt miên nếu rút lý bà cả cái này nè bịa tha sửa đài rồi miên nó không vay chân là nụ cơm rồi bỏ một nụ chụp chê công sửa đài rồi mùi này tìm muốn cư chìa tây tạ cà bắt cho bắn cầm bông tè nữ anh ta cốt ập tôn một đợt con tè một nút hiện trên cho chặt vô anh ta cốt tia nhà anh ta cốt tia tay tạ một đạn cần đan một chỉ mới bắt cho bắn xông bay tại nhám bay của khuyên cái đây sọc đói sai đói sai nè tao ngọc nia vô anh ta cốt một quan chỉ mới bắt cho bắn nó bay đến nè tao ngọc nia vô anh ta cốt một quan chỉ mới bắt cho bắn anh ta cốt viên một tôn một đợt hết đấy gần dương trao tôi đồng phương nữa viên dương rụng bưng tầm môi cốt ngay ní pra chỉ vết bao dương ôi chồng nanh bằng phát bênh mà ngay kênh lô dụng đi dựng đây tao dọa miên tầng hợp ngược mô sạch nếu không sẵn lãnh bịa mùi mắt rồi bao Steve Jobs lúc Steve Jobs cất ban bằng sao bịa mà mắt đây để cứu giả lý tổ rốt hơn đừng có tham mẹ chả bê đẹp cốt ngược bực bổ lâm lãng cốt tên tè xua luôn cốt hả ta ngay ní cốt ai chui ở vây ban khá đó chỉ vết một nụ nếu tao ngọc nha đã sẵn nụ bẹp đi chả thằng anh đi nè thằng ngọc nè ai thưa ơi phải là tập hợp A4 rồi bao nè thằng ngọc nè bao chỉ biết nè na khá ở quật chia phát pi chủng ngư rồi liệt thuyền miệt chả tớ A4 ai thưa ở vây tớ nhưng ai vô A4 tớ ơi nè na nhám ban khá đồng vậy ở quật chia phát pi chủng ngư rồi liệt thuyền miệt chả trong lúc bây giờ nè thằng ngọc nè ngợp mong miên sầm núa miên nay thằng nè thằng ngọc nè ngợp mong miên cô đau không chỉ biết rồi thầy pi pro ấy nè tổng ngọc nia riêng riêng vị này đã ở cha không chỉ biết nè rồi thái phê để nè tổng ngọc nia riêng riêng vị này đã ở cha nó không chỉ biết ở ban nè tổng ngọc nia rồi hay cứ mà nừng nè tổng ngọc nia cầm bông tè thơ riêng ra muối để nè tổng ngọc nia cầm bông tè tre ca chụp chơi nó thằng ngày nào cuột mẹ nó bằng gì nè chả
How was sent the tiny net and knit chunk to take on a cot, told the net and off near no roll tonight, I mean, we nay. Roll no roll tonight, I mean, we nay, knock you wet. Be a slop, my mother about Luther Green Satanaja, about Luther Green Satana. She wet roll no, they'll come in, we nay. Goo chim and no diamond band dot on ham. Caro no come in, we nay, prep do cheer, she wet at men on ham. Caro no come in, we nay, prep do cheer, she wet at men on ham. Chim rip so so far. Bong sập hai chú sư. Thay nị bờ sân chỉ nẹt tầng ngọc nia ruộng nâu dạng miên cột đau hay miên vị này ở chỗ ba lúa. Nẹt tầng ngọc nia sma đằng nẹt tầng ngọc nia nâu miên đằng hâm đằng bay phơ đường rau là ó ó sầm rậm một nụ lục chỉ tràn tiền. Còn tay bờ nẹt tầng ngọc nia ắt miên vị này ắt bạn đại vị này lơ khôn anh. Nẹt tầng ngọc nia mình ai chụp chơi ban này. Nẹt kêu xử lý thật sát thế tệ này cả thử cách mười rồi cứ đập nẹt phơ mà nẹt chụp chơi nó ngay áp mà rồi cứ đập nẹt thôi mà nẹt chụp chơi tại sầm khăn à cứ dương cùng khoa của ngày nay dương miền sệt rồi chả trong ngày ní dương trao ta một chập đâm khuôn dương sân miền vì nay chả đôi nẹt kêu xử lý không mà ngay bây giờ bắt nẹt ngóc nẹt follow nẹt kêu xử lý nẹt đừng khơi nẹt kêu xử lý like mà ngay ở tiệp trường pi đó nghe nè chả nẹt kêu xử lý like mà ngay ở tiệp trường pi đó hai clip chạy như ngay bơm mình chạy clip phải là tập hợp nó không phải xử lý product USA thế ai chỉ chạy clip tệ tôn chúng môi nâng vị thi kết nó không business online xử lý business online xử lý miền pi page đến nè tầng ngóc này ai tự follow chả pi page ní mùi page cứ chỉ page bịa pon mùi cáp đó chúng nè đơn và trăm thái mùi page tiết chỉ page để bịa pon chúng môi nâng phải là tập hợp luôn luôn chả ai phải là tập hợp ai chỉ miền trường nè ai chỉ miền trường nè xong tôi ai chỉ miền reserve ai chỉ miền A4 ai chỉ miền Eagle miền phần là tập hợp tập bay tua thế đây này cứ xử lý nâng thì dây chia phần trăm tháng ngày chỉ đang rồi tháng ngày còn té phần là tập hợp xem xét này cứ xử lý đồng phò tiếng website tiếng ấy tay này cứ xử lý ăn ban dây đào về đây vì pro này cứ xử lý chưa rồi phần là tập hợp bay mục ní mục phơ chia tua đầm nang rồi bao phần là tập hợp nịp tua tít tét đây này cứ xử lý nâng lên một lại sót bịa pon chỉ mới nâng phần là tập hợp vì pro lo nịp đây này nhóm còn cầm bông tay căn cáp từ lớp brand mới ní cha brand XY mà phải buồn khé cứ chia sờ bù sờ mát sờ bay sờ bay mốc sờ bay khuôn mụn cam mụn khuôn liệt đòn khuôn chẳng sờ bù này cứ chia ban này khẳng cào trả hai quật nâng mọc bị dây ở bọc có bài bịa pon chỉ mới nâng bật tập hợp reserve cứ chia bật tập hợp để quật sờ lanh bẩm phật để tổng ngọc nè bật đây nhóm quật sờ lanh bật tập hợp nâng bẩm phật hai quật cứ chia pho tang mũi để quật nâng lăng một chạy nâng lấy pi bật tập hợp mũi nâng ai chưa nâng tục chặt ban trả về pro bộ dương stand by nửa lơ online mà rồi thiệt rồi hay chả hơi sầm rắp thay ní nẹt tầng ngóc nia cầm khoai chỉ mui sát than nà ca đây cầm bung cất lang chả nẹt tầng ngóc nia pe để miên sát than nà ca ấy cất lang mình than sát than nà ca covid thay ní mẹ rắm tháo rớt bao cầm bung để rớt bẩn tưng sầm rắp sát than nà ca covid mà đang tiệt hay hay chui nia tầng ngóc nia nó không cá phơi rương lo lo sầm rắp luôn anh trung của sao luôn anh cá pia luôn anh ở lo là ết tại rương mui để nẹt tầng ngóc nia ai phơi ban để thu được cách xem mình ai phơi ban tại thu được cách mui phơi ban cứ thu được cái online ngớp một like sub chạy đồng lệ chậm nét đừng lo chạy đồng lệ lật phần lo nổ lơ online từng ngóc nia cha công khai nổ không ca like sub bởi nè từng ngóc nia ở chạy tích nick được không ca like sub ai comment một số này cứ xử lý ban cha này cứ xử lý đừng chạy đồng lệ bịa quân chỉ muốn đồng tích nick ca like đặt camera bẹp na share bẹp na rư cỏ thua clip bẹp na ai inbox một tờ cha sắm rap team robot này cứ xử lý để bật cảnh chập phần là tập hợp chúng mui này Coachsaly cứ này Coachsaly miền group bắt sầm rap bộ con rồi hết này Coachsaly nâng miền bằng riêng quất bẹp pon chúng mui nâng technique cáp ho bằng riêng quất bẹp pon chúng mui nâng clip video hay nâng bằng riêng quất bẹp pon chúng mui nâng cả đã camera live sợ đã live bẹp na ấy bẹp na này Coachsaly ai bằng riêng bộ quất ban trả sầm rap team này Coachsaly tốt ai inbox một tờ ban bởi chọn phở còn té này tổng ngọc này tao té commitment tha bởi nhom prap hơi này tổng ngọc này té bởi nhom prap hơi này tổng ngọc này mình phở đó đấy ở chậm bay chơi chả tôi follow nó không Facebook page xử lý business online vì pro này cứ xử lý miên từng clip từng like sắt nó không nâng chiêng pi rồi video hay bẹp pon chấm môi nâng vị thi kết bẹp pon chấm môi nâng tích nick cá bật cá lúa bẹp pon chấm môi nâng cá đã hà rom này từng ngóc này ở lần một lứa online rư bẹp pon chấm môi nâng cá clear vị thi kết nó lứa cá prapra phía xa này cứ xử lý ban bẩn sal tụ ở này từng ngóc này rồi trả hay thay thay ní tôi bay chỉ này cứ xử lý slap tôi còn này cứ xử lý nó miên page nâng thua ca ơi nè cứ xử lý đàn ơi mình nụ đặt tay school tiết tha nè cứ xử lý ban thua với class sầm rạp sống công mùi nè chà trong sầm rạp thay ní nè tổng ngọc nè ảnh mên ấy chẳng tế nè cứ xử lý chụp nè tổng ngọc nè tè bản năng anh chà complete nè chà ruộng nâu đời miên vị nấy
tăng cô đau ở cho bạn luôn thật luôn nên trâu ca ấy hay trong chụp chơi nó lưu thu được cách bẹp ná nè tổng học này ai chưa rơ bàn xong rắp nè thầm mây nừng nè để trong đơn thái chơi nè là o còn rất nam miên phong chẩm nânh ấy khá thua hai bàn ấy khá chẩm nânh của mán cùng lệch inbox mô này cruise lý nè tổng học nè miên chỉ biết thầm mây tổng học chả xong rắp thay nè cruise lý master online business code ao cùng chả nè chả chúng rep lý ao cùng apply ao cùng mỏng pha ao cùng aria ao cùng mercy ao cùng nè tổng học nè để chôn mơ video này chả chúng rep lý tổng học nè chả bye bye คุณมาซีมาเจอมือฟังอาซี่